Late nambat 113. Pasian in miniamte sangsak. Topa phat un, Topa nasemte aw, phat un. Topa min phat un. Topa min in tu-a kipanin thupha ngah tawntung ta hen. Nisuahna pan nitumna dongin Topa min phat ding ahi hi. Topa in minam khempeuh tungah uk a, ama minthanna vantung sangin sangzaw hi. A sangna munah a tu, vantung le leitung a hong ensuk Topa, eite Pasian pen kua tawh kibang ahi hiam? Amah in leivui panin mizawngte lamto in, ninphual panin micimawhte le a lungkhamte domto a, uliante tawh kikhawlsakin, ama mite ulianin a bawl hi. Amah in tasel numei tungah ta guan a, ta a nei nu a lungdamin a bawl hi. Topa phat un.